onse Jeschicht Numma 95. Dit Mol noch een bät mea von waut daut MCC dan en Werkjlichkjeit es, wan et nich eene Jemeent es, wanea un wuaderch daut entstonen es, woo daut vondoag organisieet es un wuaderch daut äare Jelda saumelt, om äare groote Oabeit doonen to kjennen un soo wieda. Wanea, wuaderch ooda woo es daut MCC mol entstonen? Daut Mennonite Central Committee, ooda daut MCC, ooda opp Dietsch daut Mennonitische Zentralkomitee, es aum 27. Juli 1920 jebuaren. Siet dan haben aul sea väle Schriewa daut groote MCC-Oabeitsfelt sea välsiedich beschräwen. Daut jeft väle veschiedne Bieekja un Schreften, ut woone wie eenje brucken kunnen toom een Sennbilt molen von woo daut MCC entstonen es un sikj entwekjelt haft, un von waut daut MCC es un waut daut deit. Un doa sent hundade Sieden von MCC-Protokolle, von de väle veschiedne MCC-Meetings, nich mau von de Aunfangsjoaren, oba uk derch aul äare Joaren, en de Archiewe en Akron, Pennsylvania, Goshen, Indiana, Winnipeg, Manitoba, Newton, Kansas un veschiedne aundre Städen. Un wie kunnen von aul dise Schreften eenje brucken, toom ons doaräwa eenjamoten kloa woaren halpen, woo daut MCC aunfunk, sikj entwekjeld un waut daut es un deit. Oba de mieeschte von onse Mennoniten haben sea weinich von aul dise Bieekja un Schreften jeläsen. Doawäajen well wie ons nu mol opp Plautdietsch waut doavon vetalen. Ekj well doatoo oba hauptsächlich een Buak brucken. Daut Buak The Mennonite Experience, Hungry, Thirsty, a Stranger. Dit Buak es 1988 von Robert S. Kreider un Rachel Waltner Goossen jeschräwen un von Herald Press en Scottdale, Pennsylvania jedrekjt worden. Opp de Hinjasied von disem Buak sajcht John A. Laub soo: Dit Buak saul MCC-Oabeida un Frind, woone een Vestentnis jewennen wellen von de jratre MCC-Erfoarunk, fa Persoonen, woone veleicht doaraun denkjen, derch daut MCC irjentwua to deenen, un fa Menschen, dee doa nieschierich sent to eene Agentschoft, woone en veschiedne Lenda deent. Dit Buak es besondasch toojeschnäden fa Gruppen von Menschen, woone interessieet sent, fa soone Themasch to diskutieren aus Läwen un Doot, Kjrich un Fräd, Oamoot un Rikjdom, Jerajchtichkjeit un Onjerajchtichkjeit, Leew un Hopnunk. Wie hopen, dit Buak woat jun Interesse inspirieren, menschliche Noot lindren halpen to wellen, wua emma dee es, un ju ermootjen, fa Menschen to bäden, woone Gott deenen derch daut MCC. En disem Buak sent 30 Aufdeelungen. Fa dän Aunfank ooda fa de Enleidunk en disem Buak wieren Frank Epp siene Wieed jebrukt. Epp schreef unja aundrem soo: Jesus Christus siene Nofolja kjrieejen de Oppgow, Veseenunk un de goode Norecht to prädjen. Daut Symbol von äare Mission wort daut Glaus Wota, daut Broot, daut Footbedje, daut Footdräajskodda un daut Kjriez. De Kjoakj, woone Christus jrind, wort de Jemeenschoft von Jleewje, woone deelden, deenden un soogoa äare Fiend leewden. De Jlieda von dise jesäajende Jemeenschoft länden daut Trusennen to irdische Harscha auf un neemen nich daut Schwieet, om fa äa Launt un fa äaren Gloowen to kjamfen. See wieren Birja von eenem frädeljen Rikj. Menno Simons schreef: Woare evangelischa Gloowen kaun nich nuscht doonen. Dee kjleet de Noaktje, dee foodat de Hungaje, dee treest de Truaje, dee beschitzt de Obdachloose, dee vebinjt de Vewunde, dee woat aule Menschen aules. Von de Anabaptisten äare Doag komen Jeschichten von aktiewem Gloowen. Em Joa 1569 rad de Anabaptist Dirk Willems sienen Jefangennäma un wort doch wada jefangen jenomen un vebrent. Em Joa 1710 formieeden de Hollaund-Mennoniten eenen Oamenunjastettungsväarot fa Noot em Utlaunt, om Flichtlinje von de Schweiz un Immigranten von Palatinate, woone en Pennsylvania eene niee Heimat sochten, to unjastetten. En de 1870a Joaren worden Oamenunjastettungskomitees en Kanada un de USA formieet, om 18.000 mennonitische Immigranten von Russlaunt en de Prairie Provinces un en de Vereinichte Staten mettohalpen. En dän äarem Bewusstsennen, woone daut MCC un daut MCC Kanada jrinden, wieren Christus siene Wieed engravieet: Ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darstich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia jefangen un jie kjeemen no mie. Matäus 25, 35 un 36. Un nu waut ut de ieeschte twee Aufdeelungen en disem Buak. De Äwaschreft fa de ieeschte Aufdeelunk en disem Buak, The Mennonite Experience, Hungry, Thirsty, a Stranger, es dise: MCC es jebuaren. Un dee fangt met dise Wieed aun: En äarem mennonitischen Bewusstsennen wia Christus sien Roop, de Hungaje, de Darschtje un de Framde to deenen. Matäus 25, 35 un 36. De tweede Aufdeelunk en disem Buak haft dise Äwaschreft: De Hungaje foodren. Un dee fangt B.B. Jans met dise Wieed aun: Fa ons Mennoniten fangt eene Tiet von Stoawen aun. En Russlaunt sent weinje, dee doa läwen, väle waut vegetieren ooda unja sea schwoare Omstend läwen, un de groote Mieeheit em Sieden vehungren. Waut fa een Jeroch von Leichen ooda doodje Kjarpasch woat, wan daut bat em Mei Moonat kjemt, nom Himmel un oppstieen. B.B. Jans, een mennonitischa Leida en Siedrusslaunt, haud jrod de Mennoniten äare Bedarfnisse unjasocht un hee wist om äare Nootloag om. Jans un siene Metmenschen hauden derch fief Joaren von revolutionäre Endrungen jeläft, von 1917 bat 1920. De Welt buta Russlaunt wist sea weinich von waut en Russlaunt passieed. Dietschlendsche Truppen harschten fa eene korte Tiet en de Ukraine, oba nodäm Dietschlaunt 1918 toopbruak, dan wort Siedrusslaunt een Kaumfplautz fa witte, roode un Banditenarmeeen. En de Joaren 1919 un 1920 storwen 10 Prozent von de Bevelkjarunk aun de Typhusepidemie, ooda epidemic. 1920 wia daut soo dreech en de Siedukraine, daut em Hoafst daut Vee doothungad. Väle Famieljes rationieeden daut Äten, deelden daut en. Aundre wieren jedwungen to prachren. Menschen neemen Kjleeda, Meeblen un Foarmjereetschoft no däm Bazarmoakjt, om dee fa Äten to vetuschen. Eenje Famieljes molden Beembläda un Baust, Kornoarenstrinj un Disteln fien toom Äten. Eenje eeten Kauten, Hunj, Fuppenrauten ooda gophers un Väajel. Daut wia eene Stoawtiet. Kjeen Äten kjeem derch daut MCC en däm Hungaschnootwinta von 1920 bat 21 no Siedrusslaunt han. Ieescht em Dezamba 1921 kjeem een kjlien bät Äten derch daut MCC en de Wolga, Orenburg, Nie Samara un Oolt Samara Distrikte aun. Em Moaz 1922, 20 Moonat no de Jrindunk von MCC, worden en de Mennoniten äare sea bevelkjade Chortitza un Molotschna Siedlungen en Siedrusslaunt de soojenande MCC Foodakjäakjen opjemoakt. Un wuarom dieed daut soo lang, bat daut passieren kunn? De Sowjetrejierunk, jeploagt von jäajenäwastonende revolutionäre Armeeen, vesocht Ajenten von kapitalistische Lenda buten to hoolen. Äten wia Macht, un dee Sied met däm Äten kunn sikj aus de Machthaber utjäwen. De junge revolutionäre Rejierunk wull sikj selfst met äare schwierje Loag weeten un funk daut peinlich tootostonen, daut see sikj en eene Hushaultskatastroof befungen. De Mennoniten en Nuadamerika wudden goot en dise Weltkjrichsjoaren, oba mennonitische Jemeenten ooda Konferenzen truden eenaunda mieeschtens nich. Dee wieren vedajchtich äwa Aktivitäten, woone de veschiedne Mennoniten toopbrochten, dan see dochten mieeschtens, daut kompromittieed äa rein un separat sennen ooda bliewen. Oba 13 mennonitische Mana kjeemen aum 27. un 28. Juli 1920 en Elkhart, Indiana toop, un daut Mennonite Central Committee wort doa jejrint. Gaunz weinje mennonitische Konferenzen wieren en disem MCC aunfenkjlich veträden. Eenje mennonitische Jemeenten ooda Konferenzen hauden äare ieejne Oamenunjastetzungskomitees, un daut nie jejrinde MCC wist, daut de Mennoniten mieeschtens onjieren eena met däm aundren toop Dinja doonen wullen. Un daut nie jejrinde MCC sach sikj selfst nich aus Vedrenja von de Konferenzen äare Oamenunjastetzungskomitees, oba aus eene tietwielje Ve'eenboarunk. Un see muaken dise Resolution ooda disen Beschluss: Wie hoolen daut fa goot un wenschenswieet, een Mennonite Central Committee, ooda opp Dietsch een mennonitischet Zentralkomitee to jrinden, dän äare Pflicht ooda Oppgow daut sennen saul, to funktionieren met un fa de veschiedne mennonitische Konferenzen äare Oamenunjastetzungskomitees, endäm see sikj veauntwuatlich moaken fa aule Gowen, woone fa Siedrusslaunt jejäft woaren, un fa aule jejäwde Sachen fa de Oamenunjastettunk en Siedrusslaunt enkjeepen un fa daut Transportieren un jerajchte Vedeelunk von aule Gowen en Russlaunt. Daut sach wia, Emigratioonsoabeit sull nich MCC-Oabeit sennen. Twee Moonat no de formelle Organisierunk von däm MCC wort daut Mennonite Executive Committee for Colonization, MECC, en Newton, Kansas jejrint, met fief Jlieda, von woone kjeent een Jlied vom MCC wia. Oba daut MECC kjeem to kjeenen Aunfank. Vemotlich doawäajen nich, wiels de USA sea weinich Emigranten von Russlaunt nenneem. Aum 27. September 1920 hilt daut MCC äare ieeschte offizielle Meeting en Chicago met Veträda von säwen Konferenzen un Oamenunjastetzungsorganisationen. See neemen de Pläne aun, woone aunjenomen worden wieren von de Mennonite Relief Commission un von de Grupp Oabeida, woone aul no Konstantinopel jefoaren wieren. Un doamet vesach dise oole mennonitische Ajentschoft de Policy un daut Personal fa däm Aunfank fa daut MCC-Program en Russlaunt. Twee Moonat lota kjeemen de ieeschte MCC-Oabeida, Orrie Miller un Clayton Kratz, no Siedrusslaunt. De Revolution toobd noch en Russlaunt, aus see doa aunkjeemen. Miller kjeem trigj no Konstantinopel un Kratz bleef en Haulfstaut opp de Molotschna Kolonie. Aus de Roode Armee doa aunkjeem, dan wort Kratz doa faustjenomen, un von Kratz haft maun nodäm nuscht mea jehieet. Hee wort de ieeschta MCC-Märtierer. Mau ieescht em Dezamba 1921 kunn de ieeschte MCC-Oamenunjastettunk en Siedrusslaunt vedeelt woaren. De 13 Persoonen, woone aum 27. Juli 1920 en de Prairie Street Kjoakj toop wieren, dee wieren reed to haundlen, reed toom Toopoabeiden aun Nootlinderunk en Russlaunt. En äarem mennonitischen Jewessen wia Christus sien Roop engravieet: Foodat de Hunjaje, jäft de Darschtje to drinkjen, un nämt ju de Framde aun. En äarem Senn wia daut kjeene Froag. Wäa biblisch tru wia, dee must menschliche Noot lindren halpen. Dee wisten uk, daut väaje Generationen von Mennoniten hauden jeauntwuat opp de Nootliedende äaren Roop no Help. Em Somma 1920 kjeemen Uagenzeijjenberechte von eene Delegatioon, eene Studienkommission, jeschekjt von de Mennoniten en Russlaunt, aum 1. Januoa 1920 äwa Konstantinopel. Dise Delegatioon spend ieescht 5 Moonat en Dietschlaunt un Hollaunt un kjeem dan aum 13. Juni 1920 en New York aun. Daut wieren de Russlaunt-Mennoniten äare dree Veträda, Benjamin Unruh un A. A. Friesen von Halbstadt un K. H. Warkentin von Waldheim. Dee fruagen no Help aun fa nootliedende Mennoniten en Russlaunt un om Mäajlichkjeiten to unjasäkjen, von Russlaunt utwaundren to kjennen. Dise Delegatioon vetald von de Revolution äare Jraslichkjeiten un von de wieträakjende Epidemics en Russlaunt. Aum 13. Juli 1920 kjeem dise Studienkommission no Newton, Kansas, un jeef eene Grupp Mennoniten von Kansas un Oklahoma eenen Berecht von de Russlaunt-Mennoniten äare schwoare Loag. Hia fruach de Kommission doano, daut de Mennoniten äare Nootlinderungshelp fa Russlaunt nich en Fragmente von de veschiedne Konferenzen äare Organisationen hanjeschekjt woaren sull, oba daut see daut aula toop derch een aulmennonitischet Bemäajen doonen sullen. De Russlaunt-Delegatioon druach dise Bootschoft uk no Kanada un aum 18. Oktoba wort daut Central Relief Committee, CRC, de Väarana von de Canadian Mennonite Board of Colonization, jeformt. David Toews saumeld ooda kollektied un schekjt de ieeschte 3500 Dola no daut junge MCC. CRC schekjt drinjende Bedschreften ut un fruach no Gowen fa Nootlinderungshelp en Russlaunt. En Herbert, Saskatchewan, vekoften de Mennoniten derch eenen Utroop aul dee Sachen, woone fa disen Zwakj toopjebrocht worden wieren, un daut jeef 1100 Dola. Dit wia de ieeschte MCC-Utroop fa Nootlinderungshelp. De Kansas un Oklahoma Mennoniten ernanden een fiefjlieda Informationskomitee. Eene Wäakj lota haud dit Komitee eene Meeting en Hillsboro, Kansas, un schekjt von doa eene Enlodunk aun Veträda aun aule mennonitische Oamenunjastettungsorganisationen, dee de näakjste Wäakj en Elkhart, Indiana, toopkjeemen. Dit sagen mennonitische Leidasch fuaz aus eene bediedende Meeting un plonden doahan to foaren. Dis Akt diet aun, daut em Somma 1920 bie de nuadamerikaunische Mennoniten een Bewustsennen wia, een Jefeel von freidje Erwartunk un Drinjlichkjeit. Kjeen aundret Projekt en de nuadamerikaunische Mennoniten äare Erfoarunk haft de Mennoniten äare Oppmoakjsomkjeit soo stoakj jewonnen aus daut Bemäajen en Russlaunt de Noot lindren to halpen. Hia wia huach Drama, Kjrich, Hungaschnoot un vehungrende Vewaunte. Bolschewistische Bürokratien stunden em Stich von Nootlinderungshelp. Un en de Tweschentiet tikjt de Doodesklock. Oba aus de Däa opjinkj, dan brochten de Mennoniten plazlich Help han. Von 1921 bat 1923 druagen mennonitische Tietschreften Artikjels aun de Mennoniten äa Russlaunt Nootlinderungsprogram un feld äare Sieden met Nomes un Adrassen un Dolazolen. Daut Saumlen un Utschekjen von Gowen stunt opp de Tietschreften äare Sieden open doa fa aulem to seenen. Daut Studium, daut folcht, daut heet, de twee Aufdeelungen en däm Buak, The Mennonite Experience, Hungry, Thirsty and Stranger, dee beschriewen de groote MCC-Nootlinderungsoabeit en Russlaunt un de groote Schwierichkjeiten, woone doamet vebungen wieren. Hia mott wie fa dit Mol aufbräakjen. Näakjstet Mol von woo de MCC-Linderungsoabeit en Russlaunt von 1921 bat 1925 jeschauft haft. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.